Scena a letto prima 1, 2, 3, go! Siamo? Audio partito Azione Va? Ah, è andato bene così Scusa Mi ha letto nuova Stai a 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 letto nuova No Loved me like I'm kind Love it up You can't feel The clouds Love it up Ah yeah Ah yeah There's a free In here Looking for someone Like me I fit that Description Perfectly Boom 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 I bet they resent you They would If they met you Met you with me I'll do it Every move you make Is poetry They all fake What you do naturally If not for you How will it come At all Come on Come on Find a place To grab Come on Come on Love it up Move your body Come on Love it up Beppe l'utrovalio Vito l'utrovalio Come on Come on Come on Love it up Sì Rito Attivo Silenzio Attivo Sì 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 Bravi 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 Motore Partito Azione Sì Sì Va bene Sì Achè Ho Già La È È Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.